désolation. Dans ces jours de grand vent orage tout l'automne, loin des nefs aux vitraux plaintifs, loin des concerts, je m'en vais par les bois solennels et déserts, chantant des vers d'adieu d'une voix monotone. Des vers d'adieu qui disent en rêvant l'ispline chaste du Christ et des grandes victimes, aux chants incompris chevelant leurs cimes, dans la plainte éternelle et le grand deuil du vent. Ah, qu'il est éternel le vent dans les grands chênes. C'est comme une hosanna de désolation qui passe, puis s'apaise en lamentation sans fin, dans des rumeurs de cascades lointaines. Si lointaines. Et moi, je ne veux pas savoir que ces sabarageurs sont mon apothéose, et que tous ces sanglots cherchent le cœur des choses, et ne le trouvant pas, hurlent leur désespoir. Mais qui m'aime? Seul. Seul. Au psaume de Raphaël, prenez-le donc, mon cœur, et plus haut que l'écho, brisez ce violon du terrestre sanglot dans vos déchaînements de clameurs triomphales.